Ɛ cuɔ̱k ala jal lar kɛ jɛ i̱ ɛ ŋuɔ̱t. Kɛ ɣöö ram mi jäl la mi cɛ dee jek tɔɔcä la jɛ wa nööŋɛ. Amäni walɛ bä nɛy ti jäl kɔc Kuɔth tëë mi ba nööŋ. Amen. Ram mi jäl, mi la jäl ɛ ɣöö la tëë cooperation kɛ nɛy diaal. That mean la nhök ɛ diëëthɛ. Ram mi jäl la nhök ɛ jek ɛ köö ca ŋäc ni cie mani kärɔ̱. La ŋäc ɛ gɔɔy ram mi ka̱n kɛ dap kɛ. Aleluya. Aleluya. Ram mi la jäl, ram mi la jäl mi jäl la ŋäc ɛ gɔɔy ram mi dɔ̱ŋ. Kɔ ma ca wä jalɔ bɛ wä tɔ̱ɔ̱c bɛ ram mi dɔ̱diɛn. Ma ca wä jalɔ bɛ tɛɛr yɛ mi wee jek ba wä luäk ɛ ram dɔ̱diɛn. Jɛn la ja ŋäc ɛ ram dɔ̱diɛn gɔaaɛ. Ala ram mi jäl la tëk nhök. Jal nɔŋ nhök. Jal mi ci wä jal kä ci wä jal kɛ mal rɛy kä ti diaal ti la ji̱ kä tëk. Amen. Amen. Tɔ̱tɔ̱ kɛ ti ji̱ kɛ rɛy jal. Tin wa jal jiäk rɛy jal ala negative side kä jal kɛ ti. Jal la tëk rɛw. Mi nhiamdiɛn mi wi̱c jal mi la fieel ɛ wä la da̱ŋ ji̱ guɔ̱mɔ tëëkɛ pi̱w wee thilɛ pi̱w. Nɛy diaal cäŋ jäl ji̱n ɛ te wi̱i̱ ɣäc tɛŋ la ko̱k wee pi̱w ken mɛ kɔw kuɛn. Kiɛ jal thi̱n i̱ yɛ la nɛɛnɛ ni bɔ. Kä yɛn ŋuäth di̱t thil ram la kuɛn ɛ kɔk mi wee cäŋ jɛ lar nɔmɔ. Cä wi̱i̱ni kä ni ga̱a̱k gua̱a̱ŋ cä kɔk i̱ kuɛn ɛ wanɛ. Duundɛ la pi̱w la ɣa̱ lɛl i̱di la ɣa̱ kɔk i̱. Kä the first enemy ni bi jaa ta̱a̱ rɛy juɔ̱k ɛ rɛw. Ci Bayböl lat ni nɛy diaal in go̱o̱r kɛ Kuäär ni Yecu Kritho ɛ kɛ bɛɛ kɛ ɣöö nɛy diaal ci rɛw kɛ näk ɛ kɛ bä bikɛ ben maath kɛ pi̱w tëëkä ɛ thil ŋu ɛ thil ko̱k. Rɛwdɛ rɛy duɔ̱ɔ̱p la tëëkɛ buɔt. Ɛ jɛn ɛ la ja̱ ŋam kɛ bɛl mëëdan. Bi ŋam kɛ bɛl ku ti gɔw bikɛ la bi ki̱i̱du bikɛ ja̱l kɛ ci kɛɛl. Kɛ ɣöö ŋäc kɔn ɛ tëë mi la kɔn ɛ wa lar mi ci buɔth raan ɛ ba wee tëë today. Kɛ ɣöö buɔth mi thiec yɛn ɛ diaal i̱ tämɛ dee yɛn guɛl mi jiök yɛn lat yɛn la kɔn ɛ näk ɛn ɛ wen ɛ rɔ̱. Te nɛy dee wä i̱ ji̱ndu, te nɛy dee wä i̱ wäŋku, te nɛy dee wä i̱ ŋuɔ̱kdu, te nɛy dee wä i̱ tetku. Kɛ ɣöö jɛn la bëë la luaŋ cuan mi di̱i̱t mi thilɛ gua̱a̱p bum rɛy puɔ̱ny kɛɛliw. Nɔmɔ biɛ la kä rɛy duɔ̱k kä biɛ ŋa̱c ɣöö ɛ negative side mi dɔ̱diɛn la tëëkɛ cuɔ̱c. Ala jal la tëëkɛ lɛ ŋu la tëëkɛ cuɔ̱c. Amäni rɛy Kua̱r Yecu Kritho jäl kɔn thi̱n i̱ cuc na. Tëëkɛ ni ŋuan ni ci cuc. Ti rɔm rɔ̱diɛn thɔɔk diɛw jɛ ŋäc yɛ rɔm tɔ̱ɔ̱c kä Nuäär. A ram mi ciɛ lɛ guic i̱ cɛ thil luaŋ kɛ ɣöö dee duɔl a duŋni ɣöö kuɛ rɔ̱ rɔm thi̱n kɛ ɣöö puɔ̱cɛ kɛ wuɔ̱cɛ kɛ rɔ̱ duŋni ɣöö bɛ rɔ̱ rɔm thi̱n. Tëë nɛy ti ŋuan ti rɔm ŋuan rɔ thɔɔc cikɛ cuc kɛ ɣöö mëëdan ca nɛy ti nyin ŋuanɛ ciɛ gua̱a̱th la̱t. Tämɛ ca ben tekɛ gua̱a̱th cuc mi di̱i̱t ɛ la̱t Kuɔth ca ben tekɛ la̱t mi thil mi thil ɛ la̱t mi päär kɛ jɛ. Tämɛ tëë nɛy ti ŋuan ci cuc. Tëëkɛ din mi la birthday wanɛ cross dɛ. Bikɛ kä wa kä ji̱ kä bo̱o̱diɛ kä lɛɛriɛ. Ti cuecdɛ kä ti camdɛ kä ti jɔk bä la ti nhiamdɛ. Libiɛ kä loriɛ kɛ cäŋdɛ kɛnɛ wäär kɛ thia̱a̱ŋ kɛ run waŋ kɛ thua̱a̱ŋ kɛnɛ mi̱eer ti kɛ waŋ. Di̱t ɛmɛ kɛ ti kɔɔk nɛy diaal jäl kɛɛl kɛ Kuoth. Cuc kɛ duŋ ɣöö bi kɛn ŋa̱c ram mi jäl kɛn kɛɛl kɛ jɛ jalikä. Kɛ ɣöö jɛn tëëkɛ ja̱a̱l ti jiäk. Ti ca ja̱a̱l ŋa̱c kɛ ŋa̱c ci cuc ɔ. Tëë ram mi ci ram mi ci cuc ɛ li̱i̱k. Tëëkɛ ram mi lun ni ɣöö ci ram mi ci cuc cɛ ja̱a̱l luäkɛ. Tëëkɛ ram mi tëëkɛ nɛy ti lun ni ɣöö mi ci naath wä ja̱a̱l la raan ɛ tin rɔ kärɔa. Ca dit kulɛ lat ni ɣöö lɛɛrɛ kɔn kä luɔrɛ kɔn kä ŋi̱i̱pɛ kɔn. Mi jɔɔcɛ canɛ teti canɛ cuc. Ala jal tëëkɛ cuɔt ŋäcni ɛ bä mani rɛy Kua̱r Yecu Kritho jäl thi̱n ɛ te cuɔt thi̱n. Ji̱ lam rɔ ba thiec ji̱ gɔaa ji̱ cuc kiɛ ŋot. Ram ni rɔ thɔc. jɛ mi la lar kɛ i̱ ca duɔ̱ɔ̱r tɔr, ala mi ca tɔr kä ji̱ pɛl. Ciɛ mi ci kap kɛɛl kɛnɛ duɔ̱ɔ̱r. Ɛ mi kan kɛ ni jɛ. Amen. Ca mi te kɛɛl kɛnɛ duɔ̱ɔ̱r di ca rɔ̱diɛn dɔp ca dee wä ca tɔr. Ɛ di mi ca jɔm ni. Cɛ kɛ mɛ bi kɛn tum jiath mɛ ca dee mi pɛnɛ te mɛ ca dee wä tɔr kɛ ni. Duundɛ mi te mi ca ŋɔak. Kä cɛ pɛn jɛ wä ca lɛl di ca tɔr. Ala ri ci bɔ, ala jalur kɛl yɛn Yecu Kritho. Mi ci bi, mi bi kan rɔ. Ba i̱ tɔr ko tëë nɛy ti ca rɔ̱diɛn rial kä gua̱a̱th ti tɔr kɛ na. Amen. Tëë ti tɔr kɛ na piny mɛ jɛn kɔn kɔn pɔtɛ. Mi ci rɔ bi kui̱ gua̱a̱th ba ji̱ tɔr ni yɛn cuɛy kɛnɛ nyɔk. Aŋa ŋa nyɔk. Ŋa yɛn a gɔaa kɛ ɣöö la jälɛ kɛɛl kɛ kɔn. Dɔ̱ŋ dee lɛ ŋuan ni cuɛy kɛ dɔ̱ŋ tëëkɛ nyiŋni kɛn wä yiëër cuɛyni. Ala cuɛy kɛnɛ nyɔk. Ala kɛ bä raar mi thia̱k thia̱k ɔ. Ɛ nyɔk. Haleluya. Kɛ ɣöö nyɔk la kan rɔ jɔk biey kɛnɛ rɛy mi̱em mi ca mi̱em mut bɛ wä raar mi ca bi̱i̱ lak ɛ gɔaa bɛ jiɛɛn. But cuɛy la jɛ luɛtdɛ ɛ gɔaa mi ci wä yiëër mi thok. Cuɛy la jɛ luɛtdɛ ɛ bä wä pa̱r ɛ puɔ̱nydu. Lurä mi ca wä kap jɛ kɛ tet cɛ bä raar go̱o̱rä ni ŋɔm ba kulɛ gɛth kɛ jɛ. Tin ca bok i̱ cuɛy puɔ̱ny Kuäär Kritho. Amen. Haleluya. Ti cɛ dee ti ban, ti ca rɔ dee dee lɛ ti ban na woc. Kuak waŋdu. Tɛ ram dee waŋdu kuak. Kuak waŋdu. Haleluya. Amen. Jaŋ ni rɔɔdu kä cuɛy. Cu rɔɔdu jak kä ja̱a̱di. Cu rɔɔdu jak kä nyak. Kɛ ɣöö tëëkɛ nɛy ti tɔ̱a̱r kɛ na kɛ cot Kua̱r Jesus Christ. Amen. Ala laziness, ala jal. Number 4, jal la wee tekɛ nyuään. A cä ram mi kuec kɛ bum a jäl la wä nyuään a jäl. Cikɛ nɛy diaal la wä bum jäl ɔ. Ma kui̱ yɛn ma tämɛ luɔk Kuɔth mi te kɔn ciëŋ kɔn diaal bum kɔn. Ɛn raan bum a dhɔrɛ, ɛn raan bum a dhɔrɛ, ɛn raan bum a gua̱a̱dɛ. Ba mɔ kɔn wä bä kɔn rɛy Kuɔth ci kɔn diaal bum buɔ̱m. Ɛ ɣöö lat Kuɔth cia lɛ nyuurä ɛ jal. Kɛn go̱o̱r ɣöö ba lar ji̱ mi ci wä nyuɔ̱ɔ̱ndu. Cäŋ ca ben jek loc na jäl la jäl lo̱kɛ. Ba kulɛ go̱o̱r bä i̱ ŋɔm ya guɔ. Ɣän tëëkɛ mi cä describe. Cä riet mi cɔal i̱ nyuään. Kɛnɛ juey cä kɛ nööŋ gua̱a̱th kɛl go̱o̱r ɣöö bä kɛ guic kɛɛl bä kɛ ba liöö. Ɛn mëë cä kɛ guic cua jɛ kɛ gɔaa ni juey kä nyuään. Ram mi tekɛ yiëë nyuään ɛ gɔaa ni ram mi tekɛ yiëë juɔth kä jɛ. Kɛ ɣöö duel wal diaal ca lat wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n thilɛ duel wal nyuɛnä mi ba yiëë ram mi nyuan naŋ thi̱n kɛ ɣöö ba wä ti̱i̱ kɛ bɛ puɔ̱n. Haleluya. Haleluya. Duel wal ci duel mi jam thi̱n mɛ duel wal nyuan ni thilɛ cɛ. Ram mi ca bi tui̱t, duel mi ca bi woc, gɔaa ni duel mi ba woc. Kɔn yɛ mäni nyuan tämɛ la raan gaatkɛ ɛ ni̱n inɔ ɛ te kuɛn thi̱n kɛ nyuään te luaŋ ɛ kä maat ɛ bum. Wuni ti nyuään diaal put kɛ nyuurä kä bɛ ben thiec i̱ mi cam kɛ kä run nuääri thiec i̱ mi cam kɛ kɛ ɣöö ciɛ lat i̱ ji̱. Kɛ ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n yɛn kɛ jɛ kɛ rɛw. Tëëkɛ rɛw di däc jɛ kä tëë rɛw ti rɔm jɛ cuɔ̱ŋ a kä lat ji̱. Ti rɔm kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n cuɔ̱ŋ a ruac kɛnɛ lat. Kɛ ɣöö ji̱n mi luɔ̱ŋ lat kä luɔ̱ŋ ruac bi dhil cuɔ̱ŋ. Bi dhil cuɔ̱ŋ ki cäri kɛ päm. Kɛ ɣöö kɛnɛ wä ti kɛ kɛn dee cak Kuoth kɛnɛ raan ɣöö bi raan te rɛy kakä management and work. A wä wee canɛ tɔ guac. Canɛ lat gua̱a̱th ɛ moc kɛ mi̱eth. A wä lɛ mɔ kɔn mi̱eth mi thil lat. Mɔ kɔn ko̱r mi thil ruac. Kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n dee kɛ ruac dee kɛ mi̱eth kɛnɛ ko̱r mi ca mɔk ni ko̱r kɛnɛ mi̱eth bi ŋuak diaal dhil jiääk. Ala ji̱n kä te gua̱th thiɛkädu. Duŋ yɛ mi ti̱i̱ kɛ juey. Mi ti̱i̱ kɛ juey. Gɔaa ni jɛ. Kä wä nyuɔ̱ni. Kä wä run. Number 5. Number 5, ɛ wä duɔ̱ɔ̱p la tëë kɛ lam. Jal la tëë kɛ lam. Mi ken rɔɔd wä ti̱i̱t ɛ gɔ̱a̱r i̱ jal dɔ̱ŋ di kual. Dɔ̱ŋ di ram mi di̱i̱t i̱ wä bap. Di mi ciɛ jɛn mi ciɛ wä di te du di yɛ wä la. Mi ciɛ wä la ba i̱ lam. Amäni jal kɔn kɔn jal kɔn thi̱n ɛ mi ka̱n rɔɔdan guiir ɛ gɔaa banɛ lam jek thi̱n ɛ cu ma puɔ̱th. Cu bi ni jɛ jal baaŋ mi jek ni puɔ̱th thi̱n amäni ɛ lam bä jek jɛ rɛydɛ ɛ jal kɔn puɔ̱th. Kɔn mi ci ben dee puɔ̱th ji̱ kɛ duɔ̱ɔ̱p kɔn puɔ̱th mi ci kɛ dui̱r ɛ ken kä luɔt ɛ ken kä ŋa̱c ji̱n bä ba ji̱ lam. Ci Kuoth Nhial a lar mɔ yɛn dɔw bä luɔth. Kä Deuteronomy bä cuk kä 28, cɛ wä mɔ yɛn dɔw bä luɔth kä wä yɛn riet kä ti ɣän bä yɛ puɔth. Puɔthɛ kɛ wecdun, puɔthɛ kɛ ka̱a̱kun, puɔthɛ kɛ kuakun diaal, puɔthɛ kɛ wäduɔ̱ɔ̱r raar, puɔthɛ kɛ bendun rɛy. Duŋ mi cia dɔw bä luɔth kä cia bi tit ɣän bä yɛ lam. Kuethɛ kɛ ŋɔak diaal tin cäŋ yɛtkɛ. Amen, haleluya. Amen. Jal kɔr Kuɔth tëëkɛ puɔth kɛ tëë lam. Ti kɛ sign diɛn. Rɛy duɔ̱p tëëkɛ attack. Nɛy diaal tin biɛmkɛ tin tekɛ ji̱ tɛr. Da̱ŋ nɛy ni nakɛ teny duŋni ɣöö la ka go̱o̱r kɛ buɔ̱mni la go̱o̱r kɛ ŋa̱c ni jɛ bɛ jiɛɛn ni nɛy. Amäni jal kɔr Kuɔth bämɛ jal kɔn thi̱n ɛ tëëkɛ attack. Kɛ ɣöö wä kɔn kui̱ Kuɔth te kɔn kɛ gua̱n tɛɛr. A gua̱n tɛɛr jaarɛ duɔ̱ɔ̱p in jäl kɔn thi̱n kɛɛl kɛ ŋa? Kɛ Kuoth. Mi ken rɔ rɛl kä gua̱a̱ i̱ bi gua̱n tɛɛr ŋic bɛ jaa tɛɛr. Mi wä jaa tɛɛr bɛ waŋdu thiäŋ. Gua̱a̱ wä bi waŋdu lɛli biɛ Kuɔth. Duɔ̱ɔ̱p la tëëkɛ bap. Ciɛ wä ci duɔ̱ɔ̱p tok. La jɛ wä ŋäc ni gua̱a̱ i̱ ci com ni gua̱a̱th wi̱i̱ thi̱n. Mi ciɛ jɛ thia̱k ɛ di bap dee duɔ̱ɔ̱p. Nɛy ti ŋuan bä tämɛ mɛ jäl kɛ kɔr Kuɔth ɛ kɛn kɛ kurcini kɛ kuay kɛ siŋgɛri kɛ preacher ni kɛ go̱o̱k. Some of them are lost in the right way of God. Ci nɛy ti ŋuan cikɛ bap rɛy duɔ̱ɔ̱p Kuɔth kɛ lar kɛnɛ. Ram dee nɛy kɛl a lar amen. Amen. Ram dee nɛy kɛl a lar amen. Amen. Ciɛ wä ta̱a̱ kɛ muc, ciɛ wä la bä duun lɔ Kuɔth, ciɛ wä ta̱a̱ kɛ disciple. Ɛn ni biɛn nyɔk bi jäl kɔr Kuɔth. Ɛn ni mi ciɛ guiir kä ciɛ ti̱i̱t ɛ gɔaa. Bi ram dee diɛn ɛ bä ŋa̱c kɛ cäŋ ɛ jɔk ɛ jɛ bap. But gɔaa ni ɛn täämɛ. Kɛ ɣöö tëëkɛ mi ci Kuoth Nhial ɛ lat kɛ cop bä ni Jeremiah. Cɛ wä mi ci raan ci duk ca luny ɛ jɔk. A cäŋɛ ni ba̱ny kɛnɛ jak thok puur. Ŋa̱ckɛ thaak la wä gek kɛ ŋa̱ckɛ ŋa̱c wä la luny kɛ jɔk. Kɛnɛ kɛ mi cikɛ ciec wä la kɛn cɔal lar wä yɛn ɛ bam. Duŋɛ kɔn do̱r mi cɔal i̱ Nuäär te kɔn kɛ buɔ̱m wec kɛnɛ liak. Ɛn raan te ja̱ ŋäc jɛ ca bap kɛ wä thilɛ mi thiec rɔɔdɛ where I'm going. Ɛn raan lar jɛ ŋäc jɛ mi ca ben wä jiök ji̱ ram mi dɔ̱diɛn i̱ you lost ciɛ bi nhɔk. But a lar ji̱ ɛ ji̱ kua correct ɛ tɛ mi ciɛ jɛn Yecu ben ɛ cɛ correct ni na waŋ ni na. Glory. Kuɔth ŋu? Kuɔth waŋnu. Ɛ? Kuɔth waŋnu. Haleluya. Amen. Kuɔth waŋnu nɛmɛ ciɛ riet mi duŋ ti̱i̱t. A cäŋ ni cɔw duŋ dämɛ dɔ̱ŋ ɛ waŋdu thiäŋ tuul bä. Kɔn yɛ ta̱a̱ man mi gɔ̱ŋ ŋɔmɔ jam puɔ̱ny ni wuni. Kä kɛ ken yɛ rial kɛ gua̱a̱ ken yɛ ŋa̱c i̱ tuɔɔr kɛ ni waŋdu tuur ci cuɔ wä bä nyuɔ̱thɛ. Ci waŋdu thia̱a̱ŋ dee yɛ kɛn thia̱a̱ŋ. Ɛ thia̱a̱ŋ already. Kɛ ca bi dhɔm ni jɛ wut dhɔm weni yi. Haleluya. Amen. Haleluya. Rɛy duɔ̱p, rɛy duɔ̱p la tëëk kɛ lo̱k. Rɛy duɔ̱p la tëëk kɛ nyir. Mi kɛn yɛ rɔ̱dun ɛ gui̱i̱r ɛ gɔaa rɛy duɔ̱p la gak yɛn. La nyir yɛ rɔ la lo̱k yɛ rɔ. Kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱p dɔ̱ŋ bɛ tekɛ nɛy ram mi nhɔk ɣöö derɛ mal mi̱th kä dɔ̱ŋ da̱ŋ mi cam kɛ dup. Tëëkɛ ram mi la nyuan ca kap duɔ̱ɔ̱r ɛ nhɔk kä jɛn derɛ ɣöö mi̱th thi̱n yɔɔ. Amäni rɛy Kua̱r Yecu mɛ tämɛ ca rɔ̱dan nyier thi̱n. Kɛ ɣöö tëë nɛy ti nhɔk mi̱eth kä tëëkɛ nɛy ti nyuan. Haleluya. Amen. Haleluya. Ɣän tëëkɛ mi ɛ kɔn lar gua̱a̱k kuën mi ɣän muk thul thi̱n. kɛ 2003. Mɛn mi pur cɛ ciɛ lɛk kɛ jiök ni. Tekɛ jɔk i̱ kuɛn ɛmɛ ciɛn ɛ go̱o̱r i̱ tëë kɛ ram mi biɛ go̱o̱r i̱ bɛ rɛw cam thi̱n go̱o̱r i̱ bi cam ni kɛl. Kɛ ɣöö kɛn ti cam kɔn kɛ gua̱a̱k kuɛn ti̱i̱ ni mi ca naŋ ni kɔn raan dee kɔn lar i̱ ji̱ ti̱t. Mi ca lar kɛn ti la cam kɛ ti̱i̱ ca lar kɛ cam ni gua̱a̱k bɛ bä kɔn. Riet ɛmɛ nyaal ni jɛ kɛ ɣöö rɛy luaak Kuɔth tëëkɛ nɛy ti go̱o̱r kɛ yɛ kɛ dee kɛ nyin luaak Kuɔth cam. Thilɛ ram mi thil dhɔr mi mi̱th ɛ thi̱n. Ram mi dee kɛl a lar ɛmɛ. Go̱o̱rä jɛ banɛ rɔɔdan nhɔk kɛ ciöt Jesus Christ. Amen. Riet in jɔk ɛ ɣöö rɛy duɔ̱p Kuɔth mi ken rɔɔdu gui̱i̱r ɛ gɔaa la li̱wi. A duɔ̱p Kuɔth ɛ canɛ jek ɛ tëëkɛ lia̱a̱. Gaat Israel ci Kuoth Nhial kɛ thuk dee duɔ̱p mëë jälɛ kɛɛl kɛ kɛ from Egypt to mun Kɛna ci Kuoth Nhial kɛ thuk. Kɛn kɛ cuk ɛ gɔaa cikɛ li̱w ɛmɛ ni Moses. At the last time mëë cɛ jɔɔc i̱ kän Muthɛ wä tekɛ luth kä mëë ci Kuoth Nhial ɛ lar i̱ bɛ la̱t ca jɔk i̱ ruacni kɛ päm kä cɛ päm ɛ duec kɛ rɛw. Cɛ Kuoth Nhial lɔcdɛ waŋ kä cuɛ jɔk i̱ ji̱n yɛn Arun cia bi cu mun ëë cɛ lar. Tëëkɛ nɛy ti ŋuan ti ca Jerusalem ca rialikä Yecu cäŋ ɛ wä nhial kä Bethany. Cɛ ji̱ kɔaarɛ jiök a wa̱a̱ kɛ bä gua̱a̱p wä rialikä kɛ kui̱dun kɛn bä luny jɔk kɛ bä yɛ bä naŋ a ɣä nɛɛkä. Tëëkɛ nɛy ti bi li̱w ɛ kɛn kɛ cop ɛ Jerusalem. Kɛ ɣöö kɛn kɛ rɔ̱diɛn tit kä kɛn kɛ ja̱l kɔaar Kuɔth ŋa̱c i̱ tëëkɛ lia̱a̱. Ji̱ mi jal ɛ batbat kä ji̱ jal dɔ̱ɔ̱rä kä ji̱ jal am kui̱ny ŋɔak rɛy duɔ̱ɔ̱p la li̱wi. Duɔ̱ɔ̱p la jäkä mi näk ji̱ thi̱n, duɔ̱ɔ̱p go̱o̱rɛ pɛl, duɔ̱ɔ̱p go̱o̱rɛ ŋäc ŋɔaani. Ɛ walɛ rɛy Kua̱r Yecu, we need wisdom. Kɔn mi ci kɔn bi jal ŋäc ŋɔaani kɛnɛ pɛl banɛ li̱w ɛ ka̱n Jerusalem ni nööŋ. Come on. Aŋa go̱r wä bɛ jal gɔaa kɔr Kuɔth dämɔ? Aŋa go̱r wä bɛ jal gɔaa kɔr Kuɔth dämɔ? Ram mi te nɛy kɛl ala rɛmɛ. Kua̱r waŋdu. Min bi jakä jaak bi wä Jerusalem a puc jɛ wä ti dua̱a̱ tënɛ. Ram nɛy kɛl ala rɛmɛ. Ŋäc yɛnɛ. Kɛ gua̱a̱th mi ciek ɛ thaak kɛl ɛmɛ mɛ kulɛ benɛ jianɛ kä jiök kɔw mi̱i̱rɛ rɛy tɔ̱rɛ mɛ da̱a̱n wa jianɛ wi̱i̱ yiëër kualɛ wä jiök kɔw. Ala mi yɔal i̱ buur buur kɛnɛ ŋut ɛ kɛɛl cikɛ rɔ jiɛc. Tetkɛ da̱a̱n rɛw diaal. Kɛ ɣöö mi cä wä palä ni ɛ jal ɛ ni ŋɛny a wa. Ma walɛ jɛn a la rɔy Kuɔth mi la rɛy diɛ la tiɔɔrä. Haleluya. Ɛ ɣöö cä waŋdä Kuɔth. Buur buur kɛɛliw la jiɛc ni rɔ yɛn yɛ lan. Thilɛ gat mi ka̱n tem dhuɔ̱ŋ mi dee kääri gɔk. Ba ji̱ kɔn moc kɛ buɔ̱ŋ riäŋ gua̱a̱th in jiaŋ yaŋ thi̱n bi kääri kulɛ gɔk. Gua̱a̱th in jäli kɛ yɛt ku da̱a̱r rɛw ci käät cɛ i̱ dee gɔk. Bi rɔ kulɛ moc yɔɔt biɛ kulɛ kuɔth. A te man te nɔ cɔl tit kun pat liɛpä. Ram ɛn ɛ kɛl ala ram ɛn. Puɔ̱ny mi go̱r ɔ biɛ liŋ ala tuɔk. Yɛn gaat ti Kuoth Nhial tëëkɛ purpose. Kuoth Nhial cakɛ yɛ ɛn la ɛn ruac ɛmɛ cɛ jɛ gua̱th diaal kɛ ɣöö thil gua̱th ka̱n diaal thi̱n this time. Ŋuɛ̈tni diaal a ka ruac ɛ ɣöö ci Kuoth ɛ cɔl kɛ kui̱ döör, ci Kuoth ɛ cɔl kɛ kui̱ döör, ci Kuoth ɛ cɔl kɛ kui̱ döör, ci Kuoth ɛ cɔl kɛ kui̱ döör. Ɛ jɛ luɔtdɛ kɛ ɣöö Kuoth cɛ kɔn cɔl kɛ kui̱ lueeni ti ca la̱t ti. Kuoth cɔl kɔn kɛ kui̱ döör kɛ ɣöö mi te döör kɛɛl kɛ Kuoth ba lueek la̱t. Amen. Di̱t ni döör kä luak. But kɛ ɣöö mi thilɛ döör ca luak Kuɔth bi la̱t. Thilɛ nuäär mi bi jiɛɛn mi bi luak Kuɔth bi yap pay rɛy bär. First, you should have to respect and work together with your community. Mi jäli kɛɛl kɛ your community, ɛ ani mɛ bi nööŋɔ, nööŋ yɛ nhial, nööŋ yɛ nikä, biɛ naŋ your community. Ci Yecu Kritho lat nɛ, nɛy diaal in thaak ruacdä nhɔk kɛ nhiam, wiaa kä Jerusalem. Kɔn ɛ lat kä Israel kɛ nhiam. The first step for Christian ɛ wä bi ruac Kuɔth lat kä your community. Amen, haleluya. Ɛ cuɔ wä lar yɛn ɛ ci Kuoth Nhial yɛ cɔl kɛ kui̱ döör. Duŋɔ yɛ kuɔl lar kɛl mi ci Kuoth Nhial yɛ cɔl kɛ kui̱ döör. Tëëkɛ buɔ̱ŋ ti ca tem yɛ ɛ Kuoth. Mi ca kɛ tem yɛ bi ka̱t kɛnɛ cor ca rɔ jiɛc. Kɛ ɣöö bikɛ ŋu lɛl bi kɛn kɛ gɔk. Kɛ kui̱c ɛmɔ Kua̱r waŋdu. Ram mi dee kɛl a lar ɛmɛ. Te liak rɛydiɛn. Te lɛr rɛydiɛn, te math kɔŋ rɛydiɛn, te buɔ̱m wec rɛydiɛn, te guɛɛr rɛydiɛn, te lom rɛydiɛn, te da̱r rɛydiɛn, kɛn tɔ diaal ɛ tɔ̱ ŋäcni jɛ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ti ca rɔ̱diɛn jiɛc. Kɛ kui̱c ɛmɔ bikɛ lɛli, bikɛ kuath, kɛ ɣöö go̱o̱rkɛ ŋu, go̱o̱rkɛ dhɔl. Go̱o̱rɛ bä yɛ la ruac mɛ kɛ thuɔ̱k. Tëëkɛ ram mi la kuathni, tëëkɛ ram mi la kuathni rɔ, la gaŋni rɔ kɛ kɛɛt, kiɛ la gaŋni dhɔl. Ɛ? La gaŋni dhɔl. Ɛ? La gaŋni dhɔl. La gaŋni ŋa? Mi ci lɛ bäŋ gaŋni rɔ, dee dhɔl lɛli. Nɛy ti ŋuan tɛmɛ nyuur rɛydun a gaŋni rɔ. Ci kɛn gaŋni mi kurɛ ka̱m kɛ. Kɛ ɣöö cä lɛ mi wi̱i̱th kärɔaadɛ gak kɛ jɛ bi dhööc, ɛ bi nyin ku tɛth ɛ cuɛt i̱ ca ɛ jiök i̱. Mi ca ji̱ puɔ̱ny bo̱o̱th palä, mi ca ji̱ puɔ̱ny bo̱o̱th palä tämɛ ji̱n ɛ nyuur, nyuur jɛn i̱ ji̱n ɛ tämɛ rɛy ria̱a̱c Gambɛl. Liŋ nɔ kä ku puɔ̱r ram diɛl i̱ ca bo̱o̱th pal, bo̱o̱th palä dee i̱ bo̱o̱th walɛ dee i̱ li̱w. Kä mi ŋäc ji̱ tëk yɛ ŋuciɛ ŋäc ji̱ ŋuak in te nhiam gɔw ni kɛn kä mɛ wath ni mɛ. Amin, aleluya. Yɛrɛ mi yɛn nyin kɔn diaal ɛ nyin kɔn ŋuak ciɛ banɛ li̱w walɛ. Ji̱n teni kɛ future mi keni duɔl jɛ wala mi aŋ ji̱ jɛ ram mi bi tëk. Ɛ jɛn ji̱ ram bi tëk kɔ mi keni duni ni jɛ ci bi li̱w. Ram mi nɛ kɛ wala ram mɛ. Cu Jerusalem dak. Cu mun bi dak. Kuath waŋdu. Kɛ ciöt Jesus. Kɛ ti diaal ti go̱o̱rɛ ba kɔn kuɛl bok ɛmɛ. Banɛ kulɛ ŋa̱c kɛ ti diaal cä lat ti mi jɛn kɔr kua̱ri Kuoth karɛ Baibol. Ɛ Matthew cɔk 24 bäth 9 wëë kä bäth 14. Kuɛn mi gɔaa. Good. Jaladu. Matthew 24, verse 9. Wait. Ku cuɔ̱ŋ a kuɛn wanɛ. Lɛr kɛ kui̱ cieŋä jiäkni mi bi ben. Kä kɛn bikɛ yɛ yɛn kä ba yɛ duec, kä bikɛ yɛ näk, kä ba yɛ nyier ɛ dɔ̱diɛɛr kɛ kui̱ ciötdä. Kä bi nɛy ti ŋuan ka jɔk, kä bi ram mɔ ram mɔ luäŋ, kä nyier ram mɔ ram mɔ. Kä bi gɔɔy ka̱ny ti ŋuan rɔ jiɛc, kä bikɛ nɛy ti ŋuan bath jɔɔr. Kä bi nhök in tekɛ ri̱w nath mi̱i̱r kɛ ɣöö ci ciaŋ jiäkni di̱t. Kä ram mi wä tekɛ dueer amäni pek tëkädɛ ba jɛ kɛn. Kä ba thuk kuäärä Kuoth bikɛ ɣɔw kɔn lat wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛɛliw kɛ kui̱ ni̱n ɛ ɣöl diaal kä ɛ jɛn bi guut wa cu ben ti ti kɛ rɛɛn ni Kuɔth. Haleluya. Kuäär ni Yecu Kritho cɛ ji̱ kɔaarɛ kɛ thuɔ̱k kɛ jɛn ɛ kuäär mi gua̱n thukä. Kɛnɛ jɔkni kɛ biat na lɔ juc. Kɛ kɛnɛ kɛ jɔk ba yɛ lɔ nhɔk. Kɛ kɛnɛ kɛ la ni kɛ tɛŋ wä dee raar kä wa. Cɛ kɛ jɔk ɛn go̱r wä lar jɛ yɛ. Ba yɛ lɔ käp. Ba yɛ yɛn. Ba yɛ duec. Ba yɛ naŋ gua̱th luɔ̱ɔ̱ŋni. Kä yɛn bä ba yɛ näk. Amen. Rɛy Kua̱r Yecu Kritho tëëkɛ lia̱a̱. Rɛy Kua̱r Yecu Kritho tëëkɛ bɔp. Rɛy Kua̱r Yecu Kritho tëëkɛ rɛw. Jal kɔr Kua̱r Yecu Kritho tëëkɛ cäŋ jiääk. Nɛy diaal ti ŋuan car kɛnɛ ɣöö thilɛ mi dee kɛnɛ jek rɛy Kuɔth. That is why jɛn mi luɔc kɛ nɛy ti jɔk ŋuan jɔk rɛy kuäärä Kuɔth. My message ɛn tiaani ɛ ɣöö ŋäcni ɛ ɣöö ce̱tkɛ mi la jal ɛ tekɛ ti bɛc bɛɛc. Physically ŋäcni ɛ bä mɛni ɛ jar ɛ yiëë kɛ Kuoth Nhial kɛnɛ piny tekɛ ti teti tekɛ ti bɛc bɛɛc. But ci Yecu Kritho jɛ kulɛ lar nɛ go̱o̱ri pɛl kɛnɛ ŋu kɛnɛ dhiel. Amen. Rɛwdɛ mi jakä ca cuk kä mi ni Kuoth Nhial a rialikä rɛy duɔ̱pdɛ kä bɛ jɔɔc kɛ yɛn mäth go̱o̱rɛ pɛl kɛnɛ dhiel. Pɛl min bɛ lat jɛ nɛn bi pɛl ni gaŋ kä min bi Kuoth ɛ lo̱k. Pɛl bɛ ji̱ gaŋ kä min lo̱k Kuoth ɛ kɛ cia bi gua̱c yɛn ram mi jäl yɛn kɛɛl. Lunɔ dhiel bɛ ji̱ ram dup kɛ ɣöö cäŋ tëë di thiäk bi dhiel ji̱ kuɔk rɛy duɔ̱p in go̱o̱r Kuoth ɛ kɛ ɣöö ci bi cɛc. Kɛ rɛw ti go̱o̱r kɛ mi go̱o̱r ɛ bi ɣɔ̱ɔ̱n nhiam yɛn ɛ Kuoth kɛɛl. Amen, aleluya. Aleluya. Kɛ thok gua̱n thiekädu. Ji̱n mi go̱o̱r Kuoth ɛ i̱ bia jal kɛɛl mi nhiam ɛ pɛl, ɛ pɛl, Ɛ pɛl. Köö bi la ni car Kuɔth. Mi rɛwdɛ ɛ dhieel. Köö rik diaal tin ba ji̱ cäk rɛy duɔ̱ɔ̱p Kuɔth. Ciɛ bi ŋa̱c dɔɔr. Bia jäl kɛ yɛn Kuoth tu. Canɛ Kuoth Nhial pa̱t tet kɛɛl. Dämaari. Our God is a God of culture. Okay. Ci Kuoth wala kä kɔa ɛ Kuoth ɔrɔn. Lätdɛ kɛ kui̱, lätdɛ kɛ muala, lätdɛ kɛ runi te nhiam. Kuoth Nhial cɛ göök jiɛc kɛ bikɛ na la nhiamdiɛn kɛ bi na thuk rɛp. Jɛn a Kuoth mi cia cuɔ̱ŋ kɛɛl, a Kuoth mi la nyuur ji̱ run, ji̱ run ji̱ walɛ. Kɛ ɣöö ji̱ mi ji̱ run, ci rɔ ba yɛr kɛ walɛ. Ci rɔ bi yɛr kɛ walɛ, ci character ru, ci future ru, ci bi yɛr. Kɛ ɣöö ŋäc mi bi nhiam. Ŋäc ti ŋuan walɛ, kɛ ɣöö thilɛ kɛ nhiam mi nɛn kɛnɛ. Wuni ɣöö yɛr kɛ mi bi nhiamdiɛn. Kɛ ci rɔ bä lat nɛ, na mɔ ca gua̱n jiäkni. Kɛ ɣöö bi gua̱n ben, mi bi gua̱n jiäkni cär nɛɛni diaal. Jɛn puɔ̱nydɛ bɛ kɛ cɔɔr, kä bɛ kɛ yɛ moc kɛ ca̱ŋ baŋ. Kɛ cikɛ nhiamdiɛn ci kɛn bi lɛli, ci kɛn bi nɛn. Ɛn gör rɛl a rɛy. Cɔr lɔaac. Jiäkni jɛn alɔŋ cɔr waŋ. Tekɛ ni di ci cɔr waŋ ni kiɛn. Kɛn thak rɛy a kɔn kä ran wä bal kiɛn. Ɛ te raan ni kɛ gaat kɛ ti gɔw. Te ciek ran ni ciendɛ nyuur ni gɔaa. Kä tin ci cɔr waŋ ni kiɛn. Ka wä car kɛɛl kɛ gaat kiɛn kɛ män kiɛn. Kɛ ɣöö cɔl lɔaac. Cɔl lɔaac. Cɔl lɔaac a näk community. Cä na thiec kɛ nyin nyaŋ i̱ mi ci cɔr symbol kɛ ɣöö te symbol ya̱ nyin nyaŋ. Mi cɔr symbol mi jal kä ruaadɛ thilɛ ram mi buɔtdɛ. Ci niw ci juec min yiɛth kɛ wi̱cdɛ. Kä ɣöö kɛ ci juec derɛ gaak cɔr wun mɛ yɛn symbol ŋu yiɛth yiɛth. Yiɛth ni tamɔ ca wee. Te wee cɔr yɛn jueer mi ci cɔr wandɛ mi ciek cieŋ piny yɛn ben kap piny. Ca wee dee nar duany mac. Kuɛ guan cɔr ndɛn. Mi go̱o̱r wee bi jal kɔr Kuɔth. Kuɔth lɔŋ mi Kuɔth ci bi cɔr. Kɛ mi bi cɔr bi la ni kui̱ Kuɔth kɛ. Haleluya. Kä ci mi go̱o̱ri bɛ jal kɛɛl yɛn Kuoth Nhial kɛnɛ piny. Kɛ ɣöö gɔaa ɣɔɔ ci mi ni wä biɛŋ a ci Kuoth jal kɛɛl kɛ ci. Ɛn ni mɔ ci ci miɛt ɔ Kuoth ɛ thi̱n. Ci mi ca yiɛn ni thi̱n ka̱n Kuoth yiɛn. Kuoth ɛ jɛ ram mi bi kulɛ ben bi ci gui̱. Mi näk rɛw i̱ ŋäc yɛ Kuoth ci rɛw näk bɛ pi̱w nööŋ. Mi näk bɔth i̱ ŋäc yɛ Kuoth Nhial ci bɔth näk bɛ Kuoth nööŋ. Mi jɛn cuudä ŋäc yɛ Kuoth Nhial ci cuudä bɛ pi̱w nööŋ. Mi jɛn cuudä Kuoth Nhial ci cuudä bɛ pi̱w nööŋ. Hallelujah. Cu ya car mi tɛkɛ mi cuuc ci cuuc ɛ Kuothdu. Your God is Alpha. Kuoth ti cuuc ɛ Kuoth Nhial rɛl rɔ kɛn go̱o̱r ben ni ji̱. Tɛkɛ ji̱ go̱o̱r lat ji̱. Tɛkɛ gat mi te duel gɔ̱rä. Ala duel gɔ̱rä kɛnɛ dhɔriɛn ɛ 5 kilometers away. Kamɛ mɛ tëk ruk kä jɛn kä ruaadɛ gɔ̱rä kä gat nyal. Cɛ bän jiök ɣän cin mi gɔ̱r. Kɛ kamɛ cin mi dee dhal kä rɔ kä tëk ruɔ̱ny kɛnɛ kuanyni. Mi kualɛ wä cam. Cu bän jiök tëk kɛnɛ lia̱a̱ tëk ɛ Kuoth. Kä mi kuac mi jɛ jɛ cam mi dee bɛ cam yɛn duel.